uko byogenda kose nta wundi mukobwa yohavaza akuruta nayo yoza yisize rujabezwe canke rujare kubicokora uri kuri birisha ngo niko ndakubesha n'ukuri ari n'uziko ndakukunda shari kumva ngaje ngo ntuva ngaho kubera wanda ukumbuye shari wanajura kuri uburofu nduriza genge Jangan ibintu nk'ivyo by'uburofa ari wabonye bya bintu byawe. Ego. Oya umviriza wewe yase kuguha ajya amahera mubwira ati asaka bireke. Ego. Oya ne wewe ndakwerekeza we kimomoto. Umviriza. None wewe nuzito twavuganye none. Reka rero wewe ya avance mureke. Wowe cumwihoza yase kuguha Emilio tuwasa. Bikauka. Wenyine none reka bijya bintu ntibibura bakiriye. Ego. Zawe tuvugana mbere ni no muhira. Ndiko ndamesa. Wowe sawa wewe ucutuma basurondera undi muntu atuma guhajya amahera. Ajya amahera nyine ntanakubwiye. Okay sawa ntari bisaki momoti. Weya ntugira ubwoba. Nereje ntunzi none. We sawa usijari mwana. Powa. Mayani ndakubona. Imitagatoni yose. Mba ndakubwiye ikintu. Rero wewe hapo rero wewe ndibazangira n'imiti wampaye. Uti gute? Uruma ni kuvuga ngo uko byogenda kose nta wundi mukobwa yohavaza akuruta nayo yoza yisize rujabezwe canke rujare ngicoko. Uri kuri birisha ngo niko ndakubesha n'ukuri ari n'uziko ndakukunda. Umva ni kuvuga ngo urabagenda kwere hari ico bita ari kumwe bavuga ati ni kuvuga ngo wewe je nari ubucafu wocuza nk'isabuni ucura umva ucura rongorora ni nkakurya ari fisi isabuni ushobora kotsa ibyo mari fyatiriti tate ukute oya reka ana rero twatwawe cyo tagore maki mayihani kitoto rero twatutama rero urambona kitoto uraniza igari kitate urabona rero nakubwira mbere ntawe kwari ntawe sinanje sinzi koko mbere ntizo todo wangu nashobora gusanga abaje Ngozi baba. Nunga kutira. Ashenda ukora bari kibazo. Mbere yihari. Okay kugira we. Nunga kwa. Shenda ukora mutashe. Sinandaza bazi. Nunga uzo duhurira. Oya reka wewe kuberanga amasara y'abakiriya nk'ubu winje ndacari barayira sivyo ni bacha baguma biyumvira abantu reka bafite none nubizi none abo genda spirit Shena je ukora mu Rwanda ucu nyirukana oya reka none woza kunda muca abavyeyi bari ngaho gutigeze umbwira ati ndaje kuko umunyandikira message ama nkamenya ko ngene ndakubwiye ucuza akabari ngaho aha reka ntumwegere nk'uyo cyayumva bintu yo cari genda nanja heshe uratanu tata kara ko tawo umeze cyagenze buka ushaka basi ndari kubwira none abavyeyi ntubazi basi barankanye urushaka ndari kubwira uta shari kumva ngaje ngo ntuva ngaho kubera wanda ukumbuye shari wanajura kuri uburofu nduriza genge Jangan ibintu nk'ivyo by'uburofa ari wabonye bya bintu byawe. Genda none ndabira. Agenda ariko ntumbegere wewe. Sororinde. Kwazi zine mu. Subira mu shari wawe. Wowe urinde.
uno kwa muyomba. Kwa muyomba. Sheri. None uro kwa muyomba none. Ibi birimo birabanganirije. Yakonda yunga yaje nawe ugira. Wowe urinde. Wakonda urinde wewe. Ndikunda kwamba urinde uruwahe. Ani ibintu mpegeye wewe. Wewe nakubwiye gutaha nkagutaha. None nkawe ibintu bidora ari. Amuye nawe urinde ndikunda kubaza kandi yishura. Ubu urinde. Wote nawe ugira nani? Ahubwo wowe urinde uva he. Waramuzi wewe. Cyane wowe nawe uyuramo. Cyane n'umusheri wanje. N'umugabo wanje. Wewe. Ni nkawe ibintu ngiri ubona ari iki? Ndikunda kubaza kandi yishura. Yesi nakubwiye ko ari kwa muyomba no. Kwa muyomba. Atatemera muwa. Ubu nyine jewe nyene umusheri wawe nditso kwa muyomba. Ndiko ndavyumva. Ningara kubwire rero. Mwese murankunda cha. Bose ngenda gukunda sana. Muranabizi. Kanda kwere. Kugira ngo menye umviriza. Gire ntore umwe muri mwebwe. Amanda batatu muri ko guma nkunde nziduce. Kanda kwere. Ibaza murabona kano kantu. Yenda gashira inyuma. Ucaguraho kare. Uno yatuguma. Kirumvika. Kirumvika. Hecagura rero. Ureke kuguma mu ndenzi imbere. Uno busuburu yakatoye. Urafite n'ukuri. Naguhevye gute? Sibyo none mwasaba. Ahubwo mva mu matwi.